Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты архайдзысты Цӕгат Ирыстонӕй 30 спортсмены. Уыдоны хсӕн Тускъаты Азӕмӕт, Байаты Давид, Рӕмонты Сослан, Сидахъаты Зауырбег ӕмӕ Цӕболты Хетӕг. Ерыстӕ цӕудзысты Нарафаминскы фынддӕсӕмӕй ӕстдӕсӕм октябры онг. Хъӕбысӕйхӕцджыты сӕйраг тренер Гозымты Хетӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй спортсментӕ сты кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сараздзысты иугонд командӕ. Уый абалц кӕндзӕн дунеон чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн Сербийы декабры. Все ребята, в принципе, готовились хорошо, работали, за исключением некоторых ребят, которые получили травмы и восстанавливаются. А так готовимся к самому важному старту, получается, в этом году. У нас эти две параллели не пересекаются, то, что на ковре, и то, что в жизни. Мы в жизни хорошо общаемся, даже подсказываем где-то друг другу, где надо, друг за друга встанем, защитим друг друга. А на ковре уже там дружбы таких вещей нет. Это просто грязно не боремся. Спортивный интерес. Да, достойно против друг друга выходим и сражаемся. Со всеми надо бороться. И очень опасные ребята, очень хорошие ребята. Давно их знаю. И да, как вы сказали, человек пять, я думаю, достойный, чтобы стать чемпионами. Так что будем бороться и побеждать.